اللهم أعني على ذكرك وشكرك وحسن. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا به في الدارين آمين. Kemudian daripada itu, maka hendaklah mengamalkan tafakkur. Karena sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, "تفكر ساعة خير من عبادة 60 سنة." Artinya, bermula tafakkur pada masa yang sedikit, setumat maksudnya, lebih baik daripada beribadat 60 tahun. Nah, tapi tafakur ini, jar sidin, yang hasil dalamnya mengaku kesalahan dan minta ampun dan taubat. Nah, jadi setelah kita membahas pertamanya salat, lalu baudu, lalu istinja, lalu mandi wajib, lalu masalah air. Nah, selesai itu, maka masuklah kita di luar daripada ibadah yang sudah dijelaskan, yaitu tafakkur. Nah, di dalam agama kita ada istilah ibadah. Ibadah anggota luar atau nang kalihatan, ada jua ibadah hati. Nah, termasuk ibadah hati ini adalah tafakur. Tafakur itu bahasa kitanya merenungi, ya kan? Nah, menurut di kitab sini, merenungi tentang kesalahan kekurangan kita. Nah, ini permulaan memang kaya ini. Nah, padahal tafakur itu pembahasannya banyak. Ada tafakur masalah kekurangan kita, yang lebih tinggi daripada itu adalah tafakur tentang syukur nikmat. Yang ketiga ada tafakur tentang kekuasaan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, jadi tafakur yang dimaksud dengan hadis Rasulullah ini yang lebih baik daripada 60 tahun adalah tafakur nang menghasilkan tiga hal ini. Menghasilkan taubat, menghasilkan syukur, dan menghasilkan zikir, ingat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kalau merenung, tafakur selain daripada yang disebutkan, atau sebalik, selain yang hasilnya kebaikan, itu bahasa kitanya mahayal ngarannya. Nah, itu kada boleh, ya kan? Apalagi kisahnya merenung jua, nah, akhirnya kesedihan, nah, itu lain berarti sudah. Lah, jadi dibilang itu tafakur kalau buah hasilnya itu kebaikan, kebaikan gitu nah. Nah, makanya kita, awak kita ini ada batas, ya kan? Ini biasanya urang-urang solehin pang. Betengah malaman sidin sudah bangun dari jam 2. Sembahyang sudah harasa uyuh. Lalu sidin baduduk lagi baca Quran. sudah banyak jua baca Quran. Lalu pulang mengatik tasbih, asa uyuh jua tangan sudah. Nah, habis semuaan itu, bediamnya lagi sidin. Nah, ibadahnya apa pulang? Tafakur. Ya kan? Nah, tafakur ini bisa tentang kekurangan, bisa tentang nikmat, bisa tentang Allah atau zikir tadi. Misal ditapakuri tentang Allah Subhanahu wa Ta'ala, lah, melihat keluar rumah, uma luar biasa Allah Ta'ala ini menciptakan langit tanpa tiang. Kekuasaan Allah mampu memperedarkan, ya kan, planet nang di atas ini tanpa ada talinya berputar. Ya kalo lah, nang kaya itu tuh. Hebat banar Allah Ta'ala ini menanamkan bibit pina sama haja dimasukkan ke tanah, imbah tumbuhnya belain-lain pulang. Ya kan? Satu macam lombok aja di taman ditanam nih lah, hasilnya belain-lain, nang sebuting padas, sebuting kada. Nah, rupanya nang menanam nang padas nih orangnya penyarikan. Kada jua lah, dasar bibitnya jua. Artinya Allah Ta'ala ini hebat banar kaya itu nah. Nah, itu tafakur ngarannya. Nah, menghasilkan, membesarkan, memuliakan, apalagi ingat kepada Allah. Tafakur jua ngarannya. Nang paling nyaman pulang adalah tafakur tentang diri kita. Nah, Allah Ta'ala ini memberi nikmat lawan kita. Abah Guru bahari melajari tafakur diri kita dari sejak bangun sampai guring kembali, jar sidin. Ingatakan tabanyak nikmat kalo daripada ujian musibah, tabanyak nyamannya daripada kadanya. Diputar ulang pulang ni lah. Kan, alhamdulillah, ketika aku bangun tadi, aku kawa bapuat, aku kawa bahinak, aku kawa ni lah melihat nih. Imbah itu aku ke WC, iih, selamat kada tedangsar. Nang kaya itu nah. Ya kan, coba ja pian urut aja itu nah. Imbah itu aku baudu, alhamdulillah diberi hidayah taufik, kawa aku sembahyang tahajud sebelum azan subuh, ya kan, kawa aku mangaji, kawa aku ni nah baca salawat. Imbah itu azan subuh aku kawa sembahyang, alhamdulillah aku kawa jua bawirid. Nah, urut tarus nang kaya itu. Itu tafakur jua ngarannya, ngarannya tafakur nikmat. Ya kan? Imbah tuntung bawirid, kawa pulang aku bamasak. Ya kan, manyiapakan di dalam rumah ni lah. Kan imbah itu kawa jua menyuap makan nih, kada hanta liur nih. Bahkan aku dua kali tambah lagi. Wow. Kisahnya nang kaya itu tuh nah. Syukur timbul kaya itu pian. Jangan bagaru kepala, aur hintalu ha tarus ja nah. Nang kaya itu kan hasilnya kada baik. Nang kawa makannya itu haja nah nang dipikirakan. Kan? Kan tuntung pulang, ya kan? Imbah itu kawa aku beberasih kamar mandi, mandi, ya kan? Kan kawa tulak bagawi, salamatan aku di gawian. Alhamdulillah, tuntung gawianku hari ini. Mun putar tarus pian. Itu nang termasuk nih, tafakkuru sa'atin khairun min ibadati sittina sanah. Nang satumat kaya itu tuh nah bisa mengalahakan pian orang nang baibadat 60 tahun. Tapi hasilnya syukur, hasilnya rasa terima kasih kepada Allah. Ya, kita dasar disuruh pian maingatakan nikmat. Karena mengingatkan nikmat itu buahnya adalah syukur. Tapi amun maingatakan musibah bala, nah, hasil buahnya ya memprotes, ya kan? Kada terima terhadap takdir Allah. Kenapalah? Wah, sudah kenapalah nih. Ih. Dan macam-macam tuh, jangan nang kaya itu. Karena akhirnya kada ridho lawan terhadap takdir Allah. Ini yang dilarang kita semuaan. Nah, ini pas babnya tafakur nih lah. Tafakur ni nah. Nah, kadang-kadang tafakur jua dengan ilmu, ini bagi orang nang sudah beisi ilmu kan. Kadang-kadang sidin tafakur mendalami ilmu nang ada tu nah. Misal ni lah, ada ayat, "Innas salata tanha 'anil fahsya'i wal munkar." Sesungguhnya melalui salat yang sempurna bisa mencegah daripada perbuatan keji dan mungkar. Tu ayatnya dah kalo dipikirakan sidin, amun kita balik pang jar sidin. Ayat tu nah kita balik jar sidin. Innal fahsya wal munkar tanha anis shalah. Nah, ini tafakur jua nih. Sesungguhnya karena masih begawian fahsya, yaitu maksiat seks, wal mungkar, maksiat zohir nang kelihatan, itu bisa tanha anis shalah, mencegah kada kawa urang menyempurnakan salat. Nah, bisa tu dipikirakan nang kaya itu. Artinya, amun urang masih menggawi maksiat, menggawi dosa, sembahyangnya kada bakal sempurna. Sembahyangnya kada bakal sempurna. Ya, itu kebalikan dari ayat itu. Amun sembahyang sempurna, kawa mencegah perbuatan keji dan mungkar. Berarti kebalikannya, amun masih maksiat, kada kawa sembahyang sempurna. Kan jadi, kalau kita sembahyang hari-hari, kenapa kada mau ingat? Kenapa kada mau khusyuk? Kenapa kada membuahakan zikir ingatan Allah Ta'ala? Karena masih ada fahsya atau mungkar. Masih ada maksiat lagi. Kesimpulannya, bisa masih ada maksiat zohir atau batin. Masih ada dosa kita nih. Masih ada nang kada bersih lagi dalam diri kita. Insya Allah, amun di luar bersih aja pang. Ya lah, kenapa? Nya mandi aja. Tapi nang di dalam ni nah, nang di hati ni nah, nang masih pahirian, ya Allah, bagaru kepala urang dapat duit, urang. Ini dasar bujur pian, amun anu, jadi urang sugih tu kada nyaman. Bujuran. Menjadi urang sugih tu kada nyaman. Jadi pian jangan hakun lah. Urang nang sugih, nang nyaman tu kita nang sugih. Jadi urang sugih tu kada nyaman ya. Urang nang sugih. Jakanya sorang kaya. Mahalabiya pulang tuh. Kan, ya kan? Di hati ini masih ada dengkel lagi, masih ada dendam lagi. Pokoknya tujuh turunan tu pang kada kumaapakan inya. Kawinnya belum inya, sudah tujuh turunan kena sumpah. Urangnya belum kawin lagi, tujuh turunan disumpahinya. Hah? Itu kan berarti ada apa yo? Ada penyakit lagi di hati itu nah. Nah, ini kita nih lah, ulun pribadi jua nah. Itu rancak kesalahan kita nih. Di hati ini masih disimpani, diharagu sifat-sifat nang kada baik. Ya kan? Pusang hati. Ya kan? Pusang itu, jar abah guru, baingu pusang. Pusang, baingu musang. Kenapa jadi pusang? Karena nang diingatakan musibah bala aja. Coba nang diingatakan nikmatnya aja. Ya, jar urang bahari, amun tasipak tunggul, masih jauh lawan jantungnya. Nah, ya itu tuh kisahnya tuh. Kan yang tasipak batis. Ya Allah, kan seharusnya batis itu aja nang sakit, jangan sampai ka muntung. Tungulnya tunggul nih. Kan taka muntung lah sakitnya tuh. Ih, kan menyipak belek di sebelah pulang. Kok ya, sakalinya beleknya beisi besi. Wah. Kada singkal banar am. Kan itu tuh. Ih. Kan lah, jadi kita sama-sama nih lah, kita memang harus, ya kan, qad aflaha man tazakka, beruntung banar urang nang sudah bisa membersihkan hatinya dari sifat-sifat nang kada baik. Dah, relaakan sudah. Ya kan, hati kita nyaman, barasih, ceronong lah. Sudah hati barasih nih, bah, luar biasa kan mengeluar, ya kan, jadi hikmah pandirannya, pandangannya jadi manfaat, zikir, pendengarannya jadi ibadat. Itu karena hatinya sudah barasih. Nah, ini di antara hasil dari tafakur tuh nah. Nah, tafakur. Nah, jadi amun kada bisa tafakur, ya kalo lah, bisa ai diamalakan jua. Ya kan, dimasukkan daftar ibadah pian. Oh, bedaftar nih ibadah kisahnya. Ya seharusnya dasar kaya itu pian. Jangan bemasak aja nang bedaftar. Hari Senin sop, Selasa rawon, Rabu iwak karing, Kamis makan rumah urang. Ih, jangan makan aja nang bedaftar. Ibadah mun kawa bedaftar jua kita. Arti bedaftar itu ya ada waktunya sudah yang kita tetapakan ya lah. Dari bangun guring sampai guring pulang ada sudah terjadwal tuh nah. Kan bagusnya nang kaya itu. Nah, sisipi jua di antara ibadah itu tafakur. Satumat haja tuh ibadahnya sudah 60 tahun beribadat. Kan tafakur. Ya tadi kada ngalih-ngalih. Urutakan pulang gawian kita nang seharian semalam atau nang sudah lalu, nang diingatakan nang yang nyaman. Itu coba aja pian. Ya kan? Malam ini nah. Nah, ya, daripada mahayal. Lihat di ke atas lampu ada cacak ya lo. Haratnya Allah Ta'ala ni lah maulah cacak ni lah, makanannya nang besayap. Ya bingung kita lah. Kenapa Allah Ta'ala itu mentakdirakan makanan cacak itu nang besayap? Padahal menurut logika bisa kada makan nih. Lah, cacak ini bisa kada makan, kenapa? Tarabang, sedangkan cacak kada bisa tarabang. Tapi karenanya Allah sudah menjamin rajaki, nyamuk basarah jadi beparak. Ih, nyamuk, apalagi tuh nang besayap-sayap tuh, beparak inya. Oh, lalu cek jarinya. Han, si cacak nang kada sembahyang tuh dijamin rajaki. Laginya ai kita nang sembahyang. Nah, hasil tafakur. Nah, cacak aja pian. Kaya itu nang bagus tuh. Nang kada bagus itu bemobil nah. Bungulnya itu kenapa jadi di tangah situ ya? Nah, nang dilihat udah menyumpah aja. Jakanya ke pinggir pang, nyata orang lewat sini. Oh, ya Allah lah. Hala, inya tadi muntung kada betulang nih, lidah kada betulang itu pang. Kada nang kaya itu tuh. Oke, sepanjangan jalan sejam, sejam bemamai, dikomentari aja. Ini bagusnya jadi reporter aja sudah. Ya kan? Han, nang kaya itu tuh. Ya kalo. Cacak aja dijamin oleh Allah Ta'ala rezekinya, baginya ai aku nih nang sembahyang, betasbih. Nah, tapi rezeki tadi jangan dinilai dari nominal, ya kan? Amun cukup aja, mun rasa nyaman aja, itu pang sudah rezeki nang bagus lawan kita. Ya kalo, rezeki nang bagus adalah rezeki yang menjadiakan kita ini taat ibadat kepada Allah. Biar banyak tapi menjauhakan diri kepada Allah, itu kada bagus ngarannya. Seakan-akan Allah Ta'ala memberi modal supaya bejauh dari dia, darinya. Nah, ya Allah mobil, nah, ya Allah duit, bejauh ikam dari aku, jangan baparak lagi lah. Seakan-akan nang kaya itu. Nah, kalau orang nang misalnya dipintang rejeki disedikitkan Allah Ta'ala, kan sedikit sedikit aja gin lah, jar Tuhan, supaya ikam nih dikit-dikit minta parak lawan aku, supaya jangan terlalu bejauh. Aku sengaja, jar Allah Ta'ala, sedikit aja memberi supaya ikam jangan bejauh. Ya kan? Anak tuh lah jauh misalnya kuliah, beri langsung 10 juta. Bisa kada nelpon-nelpon lagi tuh. Kenapa? Wah, nyaman banar inya, lancar banar. Coba dikiti kena. Lalu aja, "Ma, habis duit." Nah, lo nelponnya gara-gara sedikit tuh. Coba banyaki pian. Wah, bisa kada tahu dikisah, kada ingat lagi nya lawan kawitan. Itu apa ngarannya, gambaran tuh, gambaran. Di antara hikmah kenapa kita nominal duit disedikiti, supaya jangan terlalu jauh, jar Allah Ta'ala, lawan aku, jar sidin. Nah, itu tak. Inya kita ini amun kurang-kurang iman takwa pian, dibanyakakan lawan harta, bisa dasar kada ingat diri jua pian. Artinya kada siap disugih tu nah. Seharusnya makin banyak harta harus disiapakan iman takwanya yang kuat jua. Makanya harta itu nang paling bagus dipegang oleh orang yang soleh, orang nang kuat iman, sehingga hartanya itu jadi kebaikan. Tapi kalau harta dipegang lawan orang nang kada kuat iman, bah, ini celaka pian. Pastinya, ya kan, dibawanya nang kada baik tak. Mbah, aku banyak bisi harta, kenapa inya? Baik ka judi inya, nyaman ada rame. Baik ka minuman jarnya, nyaman mabuk. Baik ka babinian jarnya. Nah, itu karena dipegang lawan kada kuat iman tadi. Amun dipegang lawan kuat iman, pian, insya Allah dah. Ya kan, dibawanya ke majelis, dibawanya bersedekah, dibawanya nolong orang, ya kan? Nah, nang kaya itu. Nah, jadi maksud ulun, kalau kita berdoa handak sugih, silahkan, tapi jangan kada ingat berdoa kuat iman jua. Ya kalau berdoa kuat imannya nang pertama, kan? Mun sudah kuat iman, ayu disugihakan, kada apa lagi. Nah, karena inya bisa menggunakan, bisa menggunakan. Nah, itu tadilah tafakur tadi. Nah, itu buat kena di salah satu ibadah kita dalam keseharian, wayah apa nang tenang tu nah. Nang tenang tu parut kenyang ja, kada lapar ni lah. Pikiran tenang, nang kada sangkal ni lah. Nang sangkal kena bamamai. Nah, di situ tafakur. Nah, bagi kita pemula, ayu ja ingatakan tadi kegiatan kita nang nyaman-nyaman. Ya kan? Nah, kena setelah itu kena Allah Ta'ala ada ja beri ilham. Beri ilham tu nang semacam inspirasi. Oh, iilah, kainilah. Oh, kaitulah. Kadang-kadang pian bahira, waktu bahira tu ja timbul inspirasi. Wih, ilah ja. Padahal sambil han lah, orang nang sudah dapat ilham ni di WC gin dapat pian. Ni bingung jua, apalagi nang di atas sajadah maginnya ai. Nah, itu sudah terbuka sudah orang kaya itu, ya kan. Nah, jadi bagus di antaranya tafakur. Nah, terus lagi. Bermula kaifiat, cara tafakur itu bahwa dibaca dua kalimat syahadat dengan perlahan-lahan serta hadirkan makna keduanya. Nah, sidin melajari nih, sebelum berpikir tuh bersahadat dulu jar sidin. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Nah, itu harus tahu jua kita tuh waktu membaca tuh nah. Artinya, aku bersaksi tiada Tuhan selain Allah dan aku bersaksi bahwa Nabi Muhammad adalah utusan Allah. Hadirakan di hati jadi. Nah, kemudian maka hasilkan yang tiga perkara ini di dalam tafakur. Pertama, ibroh. Artinya, mencari-cari kesalahan diri. Maksudnya itu, maingat-ingat nih nah, kan kesalahan kita, kenapa ini, kenapa itu. Ini maksudnya lah, ini ya tadi, ini di dalam kitab ini sidin masalah dosa lah, masalah supaya timbul taubat. Jadinya masing-masing kada mesti harus kaya ini pang lah. Makanya jar ulun tadi tafakur tu di antaranya ada tiga tadi, ya kan? Nah, tentang diri kita, kekurangan kita, tentang nikmat, dan tentang Allah. Nah, cuman yang ini tadi ya kisahnya untuk memperbaiki diri nih. Nah, amun tentang tapakur diri tadi, satu, jar sidin, ingat-ingat ai kesalahan. Nah, tujuannya itu supaya jangan taulang lagi, ya kan? Dan ingat akan dia, dan menyesal daripada memperbuat dia. Nah, ini kalimatnya dasar kaya inilah, Malayu pang. Dan mencita-cita tidak kembali pada perbuatan dia. Nah, jadi ini iya, rukun taubat ya ini, rukun taubat supaya stop dari berbuat dosa maksiat. Nah, ini tapakur kesalahan diri ngarannya, ya kan? Nah, akulah kenapa tegawi nyambati urang ni nah. Aku ampih tu pang nah, Nabi bepadah menyambati urang atau menggibah itu dosanya lebih besar daripada berzina. Mak, berzina itu ngeri banar lah, dosa besar sudah. Sakalinya lebih besar lagi dosa, yaitu menggibah. Nah, aku takutan dah. Itu berdosa ganal banar, ampih dah aku. Nah, ya kan, jangan kaya itu tah. Ya kan? Nah, tapakur ngarannya. Lalu berjanji, aku kada handak lagi menggibah. Lah? Nah, nang kaya itu. Nah, yang kedua, khauf, artinya takut akan murka Allah Ta'ala dan takut akan siksanya dan takut akan tiada diterima amalnya. Nah, jadi tapakur masalah takut jar sidin, ya kan? Nah, jadi maksudnya ini buahnya kena kalau sudah khauf ini, maka dia pasti berhati-hati dalam beribadah. Kada handak lagi takabur, ujub, sombong, riya. Nah, jar abah guru di antara urang ibadah riya itu, imbah sudah di hadapan urang banyak, lalu mengatik tasbih. Ha. Imbah sorangan, tasbih ditimbai. Kan? Itu riya jar sidin tah. Kenapa pintangan ada urang hanyar mengatik tasbih? Jakanya kada riya itu, sorangan kah, banyak urang kah, tetap ai dikatik tasbih. Nah, itu ikhlas ngarannya, kada melihat situasi, ikhlas ngarannya. Nah, jadi ini khauf tadi sidin lah. Nah, terakhir. Yang ketiga, roja, artinya harap akan rahmat Allah Ta'ala dan harap akan ampunannya dan harap akan diterima segala amalnya. Ya kan? Segala amalnya. Nah, yang di bawah ini Asmaul Husna lah. Maka dibaca segala asma ini sekali, yaitu Allahu Hayyun Qayyumun Daimun Baqi. Allahu Hayyun Qayyumun Daimun Baqi. Oh, jadi ini bacaan terakhir jar sidin tafakur. Nah, sidin di sinilah melajari ada bacaannya lah. Amun secara dasarnya tafakur tadi berpikir tuh, Pak, merenung. Nah, hasilnya ya kan taubat daripada dosa, syukur atas nikmat, ingat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya kan? Nah, jadi itu kesimpulannya tadi. Dalam kitab ini kita pun juga disuruh bertafakur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, sebagaimana hadis yang sudah dibacakan, ternyata dengan tafakur itu mendapat pahala lebih daripada 60 tahun beribadah. Nah, wallahu a'lam bissawab. Nah, mudah-mudahan lah kita semuaan sakeluargaan diberi taufik, hidayah, istiqomah. Mudah-mudahan dikuatkan iman dan takwa, kabul hajat dan doa, panjang umur, sehat afiat dalam taat ibadat, mati husnul khatimah, masuk surga tanpa hisab. Amin ya rabbal alamin. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين يا رب العالمين. آمين، آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابة لنا في ديننا. اللهم استر عيوبنا وعيوب معلمينا عنا ولا تذهب بركاتهم عنا يا أرحم الراحمين. اللهم ارزقنا الإخلاص في طلب العلم وفي نشره وفي جميع الطاعات. يا مولانا يا مجيب يا حاضرنا توسلنا يا الله إليك بالحبيب تقضي حاجاتنا والمسلمين قريب. صلى الله على سيدنا محمد الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. والحمد لله رب العالمين. ما شاء الله. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. تقبل الله منكم.